Beşgöz küüyü kuruldu 1811-ci yılda. Gözäl bir küü kendi adetlerinnän anılêr. Klisä kurbanını Beşgöz küüyün yaşayannarı bakêrlar orak ayın 12-sindä, Ayozlu Pötr hem Pavel günündä. Yortu çeketti sabaa liturgiyadan, angısını götürdü boba Pötr. İnsana saalık olsun, ümür olsun. Allah bizi korusun. Versin fikir parlamentlara da. Kutlêêrım bän hepsini insanı bizim küüyün, вообще bütün Gagauziyanın da, Moldovanın da, kim Pötr Pavel. Saalık onnara, kısmet olsun, mir, bereket. Klisenin popazı boba Pötr danıştı insannara, Allaha inansınnar. А каждый день борьба, вот, которую... Herbir gün, herbir insan kendi ruhunda götürer bir güreş esabı, güreş iiliin hem prostluun arasında. Umutlanêrım, ani Allahın yardımınnan, kruçayı, ani Allahtan bizä verili, biz hepsimiz geçirecez. Терпеливо нести тот крест, который Господь нам дал. Господь никогда не даёт креста сверх того, чего может нести человек. Kutlamaa Beşgöz küüyün yaşayannarını klisenin kurbanınnan hem küüyün gününnän geldi Gagauziyanın Halk Topluşunun başı Dmitriy Konstantinov. Görersän, küü var ilerisi. Burada var nicä sölemää, var ileri vakıtları. Pek sevinerim, ani insan düşünerlär biri-birinä. Birliktä pek kaavi durêrlar. Sanêrım, ani zor vakıtlarda yardım ederlär biri-birinä, yardım ederlär hasta insannara, yardım ederlär kimä taa zor. Onun için bän pek sevinerim. Hem isteerim taa bir sıra kutlamaa bölä gündä onnarı hepsini, saalık, bereket hem kısmet hepsinä. Beşgöz küüyün primarı Nikolay Gotişan danıştı insannara kutlama laflarlan. İsteerim kutlamaa hepsini Kopkuyları, hepsini yaşayan Kopkuyda kim var, kim Kopkuyda, deyecez, musaafir büün. Allah korusun onnarı, versin onnara bereket, saalık, varlık. Küüyün yaşayannarı nışannadılar, ani küü ii tarafa diişildi. Küüyün kuvetleri dä, yaşayannarı da çalışêr, küü ilerlesin deyni. Порядок в селе есть. Küüdä hepsi islää, hepsi var. Var nicä yaşamaa, ama pensiya küçük. İslää olaceydı, kaldırsınnar onnarı. Всё поднимают, а пенсии никак не поднимают. В садике сделали ремонт. Uşak başçalarını düzerlär, şkolaları, küüdä hepsi islää. Пока всё в порядке. Село изменилось в лучшую сторону. Küüyümüz ii tarafa diişildi. Gördüm, kliseyi pek gözäl yaptılar, yolları yapêrlar. Beşgözün primarı Nikolay Gotişan çizgiledi, ani küüdä ilerlener çok taraftan önemli infrastruktura proektleri. Bu yıl, Sovetin nasaatına görä, tamannayacez Sadovıy sokaanı, bir yapacez bir düzüntü orada. Hem dä bizim merkez sokaamızda, Leninada, tamannayacez trotuarı, taa bir 320 metra, adicez son öteyä dooru, küüyün kenarına dooru. Nu, biz birkaç proekt etiştirdik tamannamaya da bu yıl. Yaptık bir büük bir düzüntülü, deyecez, yaptık sportsmennerin, deyecez, zalında, odasında. Bizdä var neredä uşaklar güreşsinnär, var neredä onnar diişsinnär, var neredä onnar uje dinnensinnär orada. Taa bir proekt tamannadık bizim uşak başçasında, tamannadık, deyecez, ısıtmak sistemanın bütünnä, deyecez, tazelemesini, enilemesini tamannadık. Her yıl adetlerä bakarak, en büük yarışmak olêr geçän kubok turnirdä. Bu yıl turnirdä pay aldı üç komanda: Coltay, Kiretlunga hem Beşgöz küüyü. Bizi çaardılar. Pek sevineriz, bizi уважать ederlär, nestederlär, çaarêrlar. Herbir prazdnikta bizi her yıl участвовать ederiz, dinneneriz. Yarışmanın davacısı İvan Kambur seviner, ani adet geçirmää bu turniri koruldu. İlk eri aldı komanda Coltaydan, ikinci oldu Kiretlunga küüyü, üçüncü oldu Beşgöz küüyü. Biz uje bu turniri yapêrız çoktan. Var, bıldır geldi altı komanda, bu yıl geldi iki komanda, bıldır aldı Beşgöz kuboka, bu yıl uje bakacez, kim enseyecek. Taa bir gözäl adet: erli kuvetlär yortu günündä andılar küüyün şannı yaşayannarını, sportçuları, insannarı, kim braktı büük iz küüyün istoriyasında, ilerlemesindä. Dädular annattılar ilerki vakıtlar için. Gittim şahtada işledim. Bölä yaşamak yoktu nikada. Onun vakıdında inanmêêrsın. Suvannan, kömürlän. Hem bir çanak unnan işlärdi kırda adam. A şindi bän yaşêêrım, nesoy boyar. Hepsi var. Holodilnik tä var, dolu. Спасибо uşaklarıma, hepsinä yaptım ev. Aksakallar isteerlär, ki dünnedä olsun usluluk, da insannar raat hem birliktä yaşasınnar. Allah versin hepsinä yaşamak, mir olsun. Vsä dünnä da spokойно yaşasın insan. Hepsi. Yortu günündä Beşgöz küüyün yaşayannarına, musaafirlerä erli kuvetlär yaptılar yortulu masayı, sevindirdilär türlü sport olaylarlan, konţert programası geçti hem halk oyunnarı. Oleg Duloglu, Leonid Tarhunov, GRT Haberlär.